Kumpirma sa 3rd Infantry Division sa Philippine Army nga mangyara sa may estudyante nga nagasulod sa rebuilding nga grupo. Sa interview sa Bomboradyo kay Captain Jesse Juni Balan, ang Chief sang Division Public Affairs ng 3rd Infantry Division, yagin pahayag nga ini man bag-o mga kabataan nga nagikan sa mga universidad nga nagasulod sa mga rebuilding nga grupo. Sino pa sa iya nga dapat hindi magdali-dali nga magsulod sa kaangay nga grupo bangod mabutang sa katalagman nila kabuhi. Nagpangabay man ini sa mga ginikanan sa kabataan nga bantayan kag usisaon gid ang mga organisasyon nga ginaintrahan nila agud malikawan ang mga insidente kangay isang enkwentro batok sa militar. Hindi naman din bago ito na may mga kabataan, particularly from the universities and colleges na involved sa army encounter or yun nga ma'am is maabot doon sa pagsampa sa armado. Kung titingnan natin yung history from the past, marami na ma'am na mga kabataan talaga na sumasampa or dahil doon sa vulnerability nila, sa pagiging curious nila. And strong message namin from the 3rd Infantry Division is sa mga magulang ng ating mga kabataan, especially yung mga estudyante, na tingnan din yung tingnan yung ating mga anak na doon sa mga grupo or mga organisasyon na sinasalihan. Si Captain Jesse Juni Balan.